Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom, amang inang, salam Suneidesis, salam sukacita. Saroncok-roncok ni ulaonta, amang inang, martangiang mandok mauliate tu Debata, mamuji-muji goarna na badia i. Huhut satia manangihon hata ni Tuhanta, sarihon ngolu partondionmu. Hari ini, Jesaya 38 ayat 19. Halak na mangolu i, na mangolu i tongon, i ma mamuji Ho songon na hubahen nuaeng. Ama i pabotohon hasintonganmi tu angka anakna. Tetapi hanyalah orang yang hidup, dialah yang mengucap syukur kepada-Mu. Seperti aku pada hari ini, seorang bapa memberitahukan kesetiaan-Mu kepada anak-anaknya. Demikian firman Tuhan. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, Raja Hizkia. Ini adalah psalmen Raja Hizkia, nyanyian Raja Hizkia. Manakala dia beroleh kasih setia daripada Tuhan, Tuhan menambahkan umurnya 15 tahun lagi. Kalau kita perhatikan pasal 38, ya, Raja Hizkia mate-mate ne, sakit parah, dan mungkin pada saat itu waktunya akan tiba. Dan memang, ya, Tuhan berfirman melalui Nabi Yesaya bahwa dia akan mati. Tetapi dia berdoa kepada Tuhan, dia menangis kepada Tuhan, memohon belas kasihan Tuhan, dan Tuhan menjawab doanya, mendengarkan seruannya, sehingga dia beroleh kasih dari Tuhan, umurnya ditambahkan 15 tahun lagi. Luar biasa, puji Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara. Nah, karena dia beroleh kasih setia dari Tuhan, maka dia bernyanyi memuji-muji Tuhan. Dan inilah nyanyian kesaksian Raja Hizkia atas kasih Tuhan. Nah, amang inang, adong do ende hasoloanmu laho manghatindanghon denggan basa ni Debata? Endehon ma, amang inang, da. Dia ende hasoloan ni roham di buku endenta i, laho mamuji-muji Debata ala ni asi ni rohana di ngolum, di keluarga, di anakhon dohot di angka lan na asing. Nyanyikanlah sebagai jalan untuk mengucap syukur, memuji-muji nama Tuhan kita. Amin. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, di sini dikatakan, "Biarlah yang hidup memuji Tuhan." Dai do tong, amang inang, da. Ulaonta di ngolu on na parjolo sahali na ingkon ingotonta, arian dohot borngin, di sidungo dohot laho modom, mamuji-muji Debata na mangolu, na tahaporseai di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Ai molo halak na mate tutu badia be mamuji-muji. Ate, angka amang inang, ate. Ya, ketika manusia mati, semuanya sudah selesai. Nah, maka selagi kita hidup, amang inang, selagi napas kehidupan masih diberikan Tuhan kepada kita, jangan henti-hentinya mengucap syukur, memuji-muji Tuhan di tengah keluargamu, di tengah usahamu, pekerjaanmu, dan hidupmu secara pribadi. Lakukanlah, amang inang, memuji-muji Tuhan sambil mengucap syukur. Nah, yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara, ada hal penting yang harus senantiasa kita ingat dan lakukan. Yang mana di sini dikatakan, ama i pabotohon hasintonganmi tu angka anakna, seorang bapa memberitahukan kesetiaan-Mu kepada anak-anaknya. Amang inang, ya, sungguh hal yang menyedihkan, entah mungkin semuanya begitu, ya. Generasi muda gereja kita tidak lagi mengingat, melafalkan patik, hata haporseaon, ndang diboto be manurathon tangiang Ale Amanami, dan lain sebagainya. Padahal dia bukan, ya, berkebutuhan khusus. Nah, angka amang inang, taingot hata ni Tuhanta, asa ingot hita laho mangajarhon hata ni Debata di uju hundul, di pardalanan, di ladang, di hauma, di jabu, dan lain sebagainya. Mari tetap setia memberitahukan kesetiaan Tuhan kepada anak-anak cucu kita, amang inang. Ya, unang lupa hita mamaritahon, menceritakan, ya, mengajarkan kesetiaan Tuhan kepada anak-anak cucu kita. Sesibuk apapun, usahakanlah untuk berkumpul bersama anak-anak di rumah, berdoa, bernyanyi, memuji Tuhan, membuat kesaksian, memberikan ajaran tentang firman Tuhan, agar anak-anak kita menjadi anak-anak yang takut dan setia kepada Tuhan. Selamat menghidupi firman Tuhan, amang inang, sahat hari ini. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin.